Nĩvo na YouTube. Nĩtawa Kĩthanze. Ĩĩ, ndũtũnenge o ndatĩka ĩmwe ou. O ndatĩka ilĩ kana ĩmwe. Tũneene na aũme aa. Yu kathe nye ndiũkĩte. Ndiũmwĩsĩ makumbusho ma kijana Mũsyoki me vakuvĩ. Yu tũyũkĩte kũkũ nũndũ nĩw'aa kijana atindaa kũkũ kwa madam wĩtawa Joyce Nduku. Ĩkũo ĩva yu twĩ vaa? Kwa Joyce Nduku ĩ. Wendaa ũtaendete ve nzĩla yĩendete ũu yĩendete na soko ĩtawa Matiliku. Alafu some miles kuma vau nĩ junction. Ve nzĩa yambatĩte ũu no around like 700 meters kũika ti vaasa. Kũu no vandũ tũtonya ũtembea. No vandũ ona, in fact, mwaĩlwe ũkĩtwa walk. Mwakomana nake o Joyce Nduku. Ai, ũsu ĩ mama. Ũsu ĩ kĩenchu. Ĩ, nĩ mama. Nĩ mama mzae. So, nĩ wa tene we. Nĩ wa tene. Lakini nĩnamwonie nyie. We wamwonie. Ethaa kũkũ. Ah, Joyce Nduku ndethaa vaa, nĩw'aa sijui ethaa side sya Athi River. Ĩ, ndĩsĩ ethaa Athi River, lakini nĩewie wawaie, nĩwenũkie mũsyĩ. Oh. Story sya her sickness. Mwa ndienda kũkenga. O nyie nataviw'e ne ndew'a nde yu nĩwambie kũaa na asyoka kũkũ mĩsyĩnĩ. So nũndũ twavangĩte tũkomanĩe nake kũu. Kũu Athi River. Ve mũla atũconnect atũkomane nake Athi River. Na ĩla tũnamũkũnie simũ ambee watheeie mĩsyĩnĩ. So yu nũndũ anenga namba yake ndĩlikaa. So ambĩa ĩ, nũke kũu mĩsyĩnĩ nĩmanthe kana e kũu. Ĩ, nũndũ tũyĩsĩ kana ĩ mũtwae kana ti mũtwae. Ũw'o wa kũtwawa tũiwĩsĩ. Lakini yo kwoo ti vaasa. In fact, kwoo ti vaasa. Ona mũkosa nduthi, vaa no 50 bob. Ĩla kwĩthĩwa 50 bob ũkatwawa vau. Wĩthĩwa asyai make wetha ndũmwĩthĩa, makaũnenga ũw'o wa ikĩndũ. Oh. Oh, asyai make mevo? Asyai make onthe mevo. Nĩ sawa, na ndweke tũtambulishe. Kona tũtavya ũndũ wĩtawa. Oh, kwa masyĩtwa nĩtawa Victor Kithae, channel kyakwa kĩtawa Victor Victor. No ũlike vu YouTube na subscribe. Wĩkaa ata? Nye, mwana biashara. Mwana biashara? O wĩtawa matavya ku ũndũ wĩkaa? Ĩ, naku wĩkaa ata? Wĩtawa ata mbee? Nĩtawa Ramadhani Ibrahim Sudis. Ati ũ? Ramadhani Ibrahim Sudis. Ai, ĩyu yaku yĩw'ĩka. Ramadhani Ibrahim Sudis. Ibrahim Sudis. Ĩyu yaku yĩ Ũkamba. Naku wĩkaa ata? Nĩthaa vaa nzovasya tũmota vai. Ũsovasya nduthi? Nake mũnaa ũngĩ? Nĩtawa Stanley wa Juma. Stanley wa Juma? Nĩthaa nĩ businessman vaa sokonĩ. Businessman? Kũu nĩthaa ũmakwete kũu? Nĩthaa makwete vyũ. Mbee na ĩtina. Wĩkaa ata? Nĩthaa na mbuchari. O mbuchari vaya? Vaya. Na mbona mwĩtawa masyĩtwa ma Kĩkamba ĩkĩ? Ndio Mũkamba nĩkĩtokea kwa by mistake. By mistake. Oh, kũu Nzaluo. We, ndati naku, eka tambe ũneena naku. Director kuja, wĩw'a ata? Popo. Nye ndiĩtawa Kĩthanze. Naku wĩtawa ata? Nakwa nĩtawa Mbua wa Ngwĩlĩ. Mbua wa Ngwĩlĩ. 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 In fact, twĩ vaa, nue nĩ target, nue ngwendaa ũneena naku. Nakwa nĩneena na kaani makũlyo wa Losi Nduku. Ambĩa watwaiwe. O, nĩwatwaiwe? Atwawa nakũ? Atwaiwe Mombasa. Mombasa? Nĩ mũndũ ũte Mũkamba. Nĩ mũndũ ũte Mũkamba. Lakini maũndũ make maseo. Ĩĩ, maseo. Nĩ maseo. We nũmwĩsĩ we wakomana nake? Madam we ngũngũla, ũyu nĩwe wĩsĩ ũvoo wake mũno. Madam we. Ũsu ũkwĩkala nthĩ. Ũsu wĩkala nthĩ yu asu. Ũsu? Ũla ũilye nthĩ. Nĩwanenga ũvoo nesa. Nĩwaĩlĩte ũnenga ũvoo. Nũndũ tũtwaĩte. O, no vamwĩkĩte ata? Ve Losi Nduku ũngĩ tũtwaĩte, lakini yu ũyambĩa, ũyu ũla wa Kĩmangũ. Mũndũ waĩ wambĩa vala atwaĩtwe Mombasa. Na we wamwona, we waona kijana ĩla wokaa kũu ũmũmantha? Ndiamwona ii. We wona o kijana kũu athũka kũoka ĩvinda yu aĩ. Yu na ĩvinda yakwa yu. Na yu ĩvinda yu oka, ũmwew'a na mwamwona kũkũ. Nesa vyũ. Kwanza ta mwesa ĩw'a, ena Nduku, ena Nduku na kana ena kawathi vandũ. Wa, ndĩ mwaka maendaa ĩmwe, president. Ena Nduku. Aiye, maendaa. Ve wathi, ve wathi. Wĩthaa na best waku. Ũisaithia nũthi mũkatikoma nae. Ningĩ nũkwatania ũvoo wa ndũmba wĩanĩ. Na wesa kuma ũisaithia best waku nũsu. Na yu Joyce Nduku, yaĩ wa age yenyu. Ĩĩ, ndaĩ age ya mwana ũsu. Na yu ĩla kijana ũtevo mwamũkũla, nĩmwamũkũlangasya ngewa syoo kijana? Ii vyũ. Akamwĩa ata? Akaja na mweka. Mweka nĩ ene we. Amwĩa ata, na ũnaia akwĩa. Akaja na mweka. Ndakwĩka. Nĩ sawa ĩndĩ. Oh. Oh, wĩw'a ata? Ĩĩ, kĩĩ kĩyĩtawa kĩthanze. Nĩ kĩthanze. Wakĩw'a? Nĩkĩw'a. Nũkĩw'a? Ĩ mũno. Ai, yu tũyũkĩte kũkethya Joyce Nduku na tũyeew'a nĩe nĩwatwaiwe. Nĩwatwaiwe. Ĩ, atwaiwe va? Kĩkũyũ. Kĩkũyũ? Na mbona watwĩa Mombasa? Aumie ku. Oh, oh. Aumie ku. Oh, kwoou atwaiwe Kĩkũyũ yu. Kĩkũyũ. Kwanza anaĩona kyathĩ vaa mĩtũkĩ. O anaĩ na kyathĩ. Aetete kyathĩ kũ. Atwaĩtwe Kĩkũyũ va? Ndĩsĩ nĩ Kĩkũyũ va. Lakini watwaĩtwe kũ. Oh, na no ta neewie ĩ. No ta neewie mũndũ ũngĩ, madam ũngĩ wa Athi River anambie no ta wĩ kũndũ kwĩtawa Kalama. Ai, Kalama. Ĩ. Ai. Nde Kalama. We kwandavye, we nue watwaie kijana vala ve Joyce Nduku. Nĩ namũtwaie. Wambie ũko. Mũsambo ũngĩ wo vaa. Ĩ, wĩ vo mũsamba, wĩ va? O vaa ũyũ. Ndũtũtwaa vala wĩ mũsamba ũsu. O wakomanie ata kijana? Kijana takomanĩie vaa kwanza aĩ na matatũ. Okie kwa matatũ? Okie na matatũ. Atũkũlya. Amũkũlya ata? Kana nĩtwĩsĩ kwa Joyce. Joyce Nduku. Amwete vetũ vyũ kwanza no waku. Wathi. Aitwethĩa kalinae ovu. Kalinae ka Joyce Nduku. Ĩnwe mũkũũ. Nwe mũkũũ. Nĩ sawa, na asanti. Nĩ mũtitũ wa Ndei. O, kũu mwĩ kyathĩnĩ kũu. Na ĩngĩ ti sawa, na ti asanti nũndũ wa ũneena nakwa. Safi, safi. Ĩĩ, ndwĩthe na kyathĩ kĩseo. Sawa. Ĩĩ. Ai, yu, eka wathi nĩ kenda ĩ. Ũtũnenge story ĩno yo tũmĩendaa mũno. Ai, ehe. Ĩndĩ twathithie, twĩtwethĩa mwana ũsu etawa Charles. Etawa? Mũkũũ wa Joyce. Amũkũlya ũvoo wake, amwĩa nũendie Mombasa. Ende kũ. Anzwa maĩ aĩ thayũ ĩvinda yĩu. Kwani ĩ, we kijana kũu mũimanyana na kijana, aĩ amanyanĩte na Joyce Nduku mbeenĩ. Nĩwona ata we wamũkwatanĩsye no Joyce Nduku? Maĩ mete, mamanyanĩte. O mo akwĩie, kijana akwĩie mamanyanie va na Joyce Nduku? Vu nĩvo ndaamũkũlya. Na we wesĩ kana ĩ kijana? Ĩ, ndyamwĩsĩ, ĩ, na namwĩsĩ. Na mwamũtwaa mũsyĩ kwoo? Taendie mpaka vu. Kwoou nĩnyo mweeie kijana atĩ Joyce Nduku nĩe nĩwatwaiwe Mombasa. Atavĩiwe vu yu nĩ kamwana ku masyaanĩwe. Nĩko kamweleisye yu kyu tamina ũmũvisa. Na mayatwaanĩte? Aiye, ĩvinda yu matwaanĩte, yaĩ o ndũũ. O yaĩ o ndũũ ya kawaida? Lakini amwendete mũno no ta wesa ũtw'ĩka kĩveti. Aĩ vata na mwĩĩtu ũsu. Na yu ũ Joyce Nduku mwaĩ, inyuĩ mwesene nake kũmanyana personally? Tũyamwĩsĩ. Na yu ĩla o vaasa kwani kwona no vae vakuvĩ vyũ. Na yu ĩla mwakomanaa nake ĩ. Mwakomana nake ĩ, kijana atevo ĩ. Mwamũkũlangasya ngewa ya kijana, ĩ mũndũ wa mũthemba mwaũ nini. Ũndũ wonaa o mũndũ ayenda atĩĩa celeb, amanyĩke, ei, mũndũ ũsu na ĩvinda yu na. No tũyamũkũlasya makũlyo asu. Kwanza naĩ mwĩkalangi wa vaa mũno. Vaa mũsyĩ. Ekala. Ekala o aendete town. O tũkĩteasya makomanie kijana o town? Makomanie town. Oh. Tĩ vaa, tĩ kũ. Ekĩte ũkomana kwoo. Ta mũndũ mũkonania ila harakati sya kwĩvasya mwĩĩtu nĩ kana ũmwĩtĩkye. Oh. Kwoou mo makĩtie ũvĩtanĩa ĩ, o ũndũ wonaa o mũndũ ũme, Nzĩ tene kũyaĩ namba, kũyaĩ simũ. Waethĩa na mũndũ mũka naĩ wa kwatha kwoo, yu ĩkĩta kwĩsa kumya kyathĩ. Ũkacheki demu ũsu kwoo. Okie akũlĩte. Kwoou atwaiwe Mombasa na auma Mombasa ĩngĩ. Aumie ku. Atwawa nĩ Mwĩkũyũ kana? Ĩĩ, yu mashambiki ĩ, ma Kĩthanze Telview twamothi kwa Joyce Nduku neew'a no vaa vakuvĩ. Ĩngĩ yu twĩ Kĩlĩlĩ soko, so yu twendete o vaa vakuvĩ, tũisye kana ekw'o, na etha ndekw'o. So eka tũneene na asyai make, na ĩndĩ matũtavye vala ũĩ, na ĩndĩ tũimanya a bit story ya Joyce Nduku, alafu twĩmwetee kĩla kĩndũ vaa kyonthe mũkyone. So ĩtha vamwe naitũ. Eka tũyou tũisye kana nĩtwonana na asyai matwĩtĩkĩlya, that is. So, ĩthai vamwe naitũ Akamba. Yu nĩwe weekie alĩ we, yu nĩwe mamumisye wathi. Mamumya we Nduku wakwa new'aa atĩ wawaĩte nĩ kyaũ. Ayewa kyaũ? Wew'a mumanga. Aya, amumanga ũndũ ũkwenda. Oh. Mwana wakwa we oka kũkwata mũũme wa bahati nzeo. Mokie vaa manduĩa naya. Na we kĩ mangũ wamwona? Ai, we, namwona nĩkambĩĩa mangũ. Wakĩtaw'a mbathi sya mwĩĩtu akw'e inĩtwe ndoni, letiũnĩ. Ainĩtwe ndoni. Na no wamũkũlya? Kakũlya ũ? Ũ mwĩĩtu waku wamũkũlya mũndũ? Nandi mũkũlya kĩni. Namũkũlya kĩni. Ai. Yendaa o manoau, lakini wĩsĩ kekaĩ tũkoneena nake. Kĩveti kyene mwĩneena nakyo mũkĩatethya, kana watwaie. Aiye, ano, ti ũndũ ũkũnĩa o mũndũ simũ ũkamwĩa ngania ĩ. Aiye. Mũndũ amina kwona mũũme. Atwawe. Mũndũ yu okũna akethĩa mũũme vakuvĩ mũkakwatana. Naitũ naku na naitũ naku mwaitũ na kĩo, no tũtwaanĩte o naitũ. Yĩ, yĩ, yĩ. Akatethye, akamũtũnga vava. Ĩ. Nĩ mũvia vanyi. Ĩ. Ngwona ta tũũthi nake. Aiye, ti o ĩkũthi nake. Ĩndĩ nĩwatwaiwe ona nambĩie nũkwĩnũka mũsyĩ. Oyu nũtonya kwĩthĩa mũsyĩ mwene. Nambĩie nũkwĩnũka. Nĩtwĩũkĩte o kũkethya. Ĩĩ. Na tũimanya o kũu kwoo ĩndĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũyeew'a mũyo mũno. Ĩĩ. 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 Na ndati no wĩkyo nake tũkamũkethya. Wake yu ningĩ nĩ kwa mũũme. Ah, ti ĩthe wake, naku tũkamũkethya, ti o twakwona naku tũkake tũkamũkethya. Wake nũkomete. O nũkomete. O waitũ, waitũ twena tũineena na andũ aa ma. Too mwingĩ mũno. Ĩĩ, kwani? Na too nĩngũmwamũkya ambĩĩa ũneena na andũ nake ew'a too. Ĩĩ. Oh. Ĩĩ, twakomana na ĩthe wa Joyce Nduku, mwĩĩtu ũla, no, nake no legend Ũkamba, eh? Andũ aingĩ nĩmamwĩsĩ mũno. So, yu twendaa o tũneene na ĩthe wa ndadi vaa, atũtavye etawa ata. Ene, amba ũtũtavya nĩ woo. Na ĩndĩ aitũtenga story ya mwĩĩtu wake vanini. Ĩ, ndadi ũvoo? Nĩ kũseo. Ĩĩ. Yu nĩwe tũkwĩtaa ata ndadi? Nĩtawa Julius Nzovi wa Ndamange. Yeah. Okay. Na ũtũi ũũ waku wĩtawa ata? Ũũ wĩtawa, ũtũi ũũ wĩtawa Mavumbuni. Ĩ village. Ĩ village yĩtawa Mavumbuni. Mavumbuni. So, Kilili location. Oh, Kilili location. Oh, kwoou location ĩĩ nĩ ward? Ve Kilili, mwĩ MCA? Ve Kilili sub location. Kilili location. MCA nĩ Nzakika. Nzakika. Wa vandũ vetawa Kilili ward? Nzakika ward. Nzakika ward. Oh, ndio nayo MCA ta wĩtawa Nzakika. Aiye. Oh, nakwa ndyĩtawa Kĩthanze. Ndiumĩte kũndũ kwĩtawa Masii. Okay. Nĩwĩsĩ Masii? Ĩĩ, Masii nĩvesĩ. Ĩĩ. Kwĩw'o kwitũ mũsyĩ. Nĩvakinyĩte. Masii nũkwendete? Ĩĩ, kwa ngavana Mũtũa. Ĩĩ, nĩnĩkũkinyĩte. Kw'o kumĩte ku. Yu ĩ, tũyũkĩte o kũũ mũkethya. Na o tondũ wĩsĩ, mwĩĩtu waku aĩ nguma mũno Ũkamba, nũndũ no wĩsĩ no wainĩtwe mbathi nĩ mwanake waĩ nguma mũno wetawa Kijana Mũsyoki. Ĩĩ, we ũ kijana waĩsa ũkomana nake? Ĩĩ, kijana nake ndiĩsa ũkomana nake Ilovi. Wakĩtie ũkomanĩa nake Ilovi? Wathinĩ kana? Ĩĩ, wathinĩ wake. O kwoou we no waendie wathinĩ wake? No naendie. Na iwetĩka no nĩwethĩa mwĩĩtu ũla wainĩte? Ĩĩ, ndaamanya. Na waĩ ũmũ approach ũkaneena nake? Ndiamũ approach. Na we weewie kana ĩ kũkũ kwaku? Ĩĩ, wathinĩ na wĩwie. Na we weew'a wokie kũũ? Neew'a nĩwokie. Na ĩla wokie kũũ ethĩie ũ? Ethĩie kamũinae. Kamũinae kake? Mũinae ka Joyce Nduku. Ũ mũinae e va yu? E o kũũ. E o vaa? Masyaĩtwe me meana? Joyce nĩwe mũkũũ, akatĩwa nĩ Kyalo. Mokĩte makavika thanthatũ, syana thanthatũ. Oh. Na we Joyce waneena nake akomanie na mũndũ ũva ũkwĩta mwana mũziki akomanie nake va wamũkũlya ũu? Ndyaamũkũlya, lakini ĩla nesie atĩĩa, nĩmakomanĩie mwĩvaanĩonĩ, nĩmamwĩvaisye ta mũka. Oh, akĩtaa, oh, okie akwĩa nyie tu mũndũ twakĩtie ĩvaanĩ. Okay, na we wamũadvise wamwĩa ata? Nĩkwona choice ya kana kwenda kwa mũndũ, ndũtonya ũmanya mũndũ akatwaa ũũ nake akatwaa ũũ. Nake tũmanya ĩndĩ mo mekata. Nĩmaendee. Okay. Na we yu taku ĩla wonie, ĩla wonie amwinĩte mbathi ve ũndũ waaĩw'a? Ĩla wamwinie mbathi nĩnendie kwĩw'a ũndũ, lakini nesa kũatĩĩa. Neethĩa ũkũmwina kwake kwamwinie nĩ kwa promote ĩ location kana ĩ sub location. Nĩyamanyĩkie mũno. Ĩ ya Kĩlĩlĩ. Kĩlĩlĩ nĩkyamanyĩkie mũno. Kyethwa kĩ nguma. Kĩ nguma. Lakini vai o mbathi wamwinĩte nzeo. Na moko makosana amwina wathi mũthũku. We weewie ata ĩla wamwinie wathi mũthũku? Ĩla wamwinie mũthũku nake ti ũmanya. Aini ma ndanzi, amini akũni ma ngitaa, monthe mwakosana makĩtaa ũkwenda kwananga. We ĩla wookie vaĩ wamũkũlilye ndeto isu ngwĩw'a letiũnĩ kana ngwĩw'a wathinĩ nĩ syĩ ndeto syaw'o? Ona neekie ũu, nake ti ũmanya nũndũ ĩsu nĩ mũtuo wa andũ ma mbathi. Nake ti ũmanya na ndĩthi na ndimũkũlya ailyĩ ata nũndũ nĩw'aa aingĩ mainĩtwe masyĩtwa. Ĩĩ. Na yu ĩla waumie kũu wathi Mombasa, ĩla wookie, yu mwana mũziki ũsu ĩla wookie, kijana wookie ethĩe Mombasa, aendete Mombasa kĩnthũkũma kana aendete Mombasa kĩkyaũ? Kana ĩ sukulu waendete? Yu, we yu nake makosana, ooka vaa na amanya nũkũmũatĩĩa. Nake avangie athi Mombasa, athi akalike kokosinĩ ya beauty. Ya beauty. Oh, so, tũkĩte asya ekĩte, makĩtĩte, maemaniwe na oka ĩkala kũkũ. Na oka kũũ. Kwoo ndo mekalaa ĩmwe kana? Mekalaa ĩmwe va? Nĩwamũtwaĩte. Aĩ anatw'ĩka kĩveti kyake. Ĩĩ, lakini wĩthĩa mayaũka officially. So mekalaa va? Mekalaa Masakũ. O mekalaa Masakũ. So, maemanĩiwe Masakũ. Maemanĩiwe Masakũ. Na ooka kũkũ mũsyĩ. Ooka kũũ mũsyĩ. So ĩla wookie kũũ mũsyĩ okethĩete aendie? Ĩĩ, ĩla ĩndĩ wamũatĩĩie, okethĩa nake ũsu nĩwaendie. Nake we avangie, nũndũ nĩwĩsĩ nũkũka. Ooka ndemwĩthĩa. Na we athi maũndũnĩ asu make ma beauty therapy, ai course isu wĩthĩe nĩwaendeea. O so isyo weekaa? Okay. Na nĩwĩtha kĩndũ kyu kyamũaffectiie nũndũ nĩw'e no ta watwaiwe Mwĩkũyũ kĩsaithĩa wakola na ngewa sya andũ Akamba? Ĩĩ, nĩkyamũaffectiie. Kinya wesaithĩa ngewa sya Akamba ndeũsyenda? Ĩĩ, ndekũsyenda nũndũ ũmwini ũla wamwinie imbathi itaĩ nzeo. Na ĩla mwookie mweew'a nĩwavika vandũ atũtia, kijana nĩwatũtia, Joyce areactiie ata? Andũ aingĩ nĩmandiadvaisĩaa nĩ ngastake mwini ũsu wa mbathi. Meew'a wathi, mambĩa naĩle ũmũstaka. Lakini nakĩta ũmanya vandũ va nĩ mũstake, nĩkĩtekana nake, Ngai akamũsũngĩa. Na ithyĩ ĩla tũtesie kwĩw'a nĩweetiwe. O mwakĩtie ĩw'a ĩweetiwe o na mũtesĩ inyw'ĩ? Kwanza we teewie atangaswa nĩwavalũka na ngalĩ vaya Kyũmbi. Avalũka na ngalĩ ya vilita. Eetiwe. Na twasie ĩ, yo Joyce ĩla waokie, nĩwe wamũtavisye kana, o wambĩa mwĩwie redionĩ? Natewie redionĩ, watangasiwe redionĩ. Na yu nake Joyce nake areactiie ata we? As in ĩla wamũkũlya, "Ĩ, nũmanyie mũndũ ũla mwaĩ nũtũtiie?" We ĩla namũkũlilye ambĩie, asu nĩmo maisha ma anamuziki. Anamuziki monthe maithelaa nesa. Akwĩie maithelaa nesa. Matingwa ĩvinda mekalaa makaitumĩa ũkethĩa ũũ waĩ mwanamuziki. O naku yu watu ũlilikana. Wĩthĩa monthe. Ne ũndũ wa isu sya andũ, kana nũndũ wa kwĩthĩa nĩmekaa naĩ kwananga andũ. Mekalaa ĩvinda ĩkuvĩ na maithela. Na yu kĩndũ kyu kĩtha kya affect ũkesa ĩthĩwa naku wamena mbathi syake. Kya kũ affect nginya ũkamena mbathi syake. Nake ndiũzoea nũndũ nĩ mũtembeu na nĩnĩw'ĩte mbathi na ngew'a mainĩte, mainĩĩe akaingĩ. Neethĩie ĩsu nĩ kawaida. Ũwakĩtasya no sawa. Nĩ kawaida. Lakini mbathi ndwaĩ vata nasyo sya. Mbathi ndyaĩ vata nasyo. Ona wathi ũsu weekĩwa ndwĩ vata naw'o. Ndyaĩ vata naw'o. Ona ũmũnthĩ weekĩwa ndwĩ vata naw'o. Nĩkĩta ũkĩta ũndilikany'a. Ũkĩta kũlilikana mawaso asu ma tene. Na myaka ĩla nekala nũndũ wa wathi, neethĩa nĩ wa, yes, waĩ mũthũku lakini nĩwapromoteie Kĩlĩlĩ. Oh, in fact, ona mũndũ akoka kũona. Ũkai kĩla vandũ ũkasya wa Kĩlĩlĩ kwa Joyce Nduku basi. Wamanyĩkana mĩtũkĩ mũno. Ah, that's nice. Ĩĩ, na yu nake neew'a, mwaitũ vaa neew'a onake, lakini mwaitũ ena woo mwingĩ mũno kwanza history ndasyenda kwoka vaa wesa ĩthĩa ona history ndeũsyenda. Yu twĩ na makumbusho ma kĩ mwana, nĩtwendaa ũmanya, twendaa ũnone tũnenge ngewa yake. Wĩva? Yu ũndũ watũnenga ngewa ya perspective yaku, ũndũ wesililye kuhusu kijana, nini, aunya wathi ya mwĩĩtu waku, ũndũ weewie. Yu nake twendaa ũneena no Nduku, ũ Joyce Nduku nake tũmanye nake perspective yake yĩilyĩ ata. Ĩĩ, na ũkine mwaitũ ĩ ngewa ndeũsyenda nũndũ ena woo mwingĩ mũno. No kĩndũ kyu ata kyamũ affectie kuma ĩvinda yu, nginya ũmũnthĩ ona vala atwĩa nĩwamũekeie. Ĩĩ, neew'a ekalaa ne, nĩ Ilovi kana nĩ Athi River kana nĩ Nĩwatwaiwe Nyandarua. Na ta yu tĩ kũneena oyu. Eta maluu yu kuma mũũndanĩ kwoo. Nyandarua. Nyandarua nĩ kwĩsĩ ve o cousin yakwa ũtwaanĩte o naku. Nĩnĩsĩ ku kumaa maluu na mindo. Na ngano. O na ngano, mavandaa ngano. Ngano yĩ ku yĩkĩkaa ku. Kwoou no mũtembeete ku mũkona. Nĩtũendete ku. Hai, na yu, vai mũndũ nambĩie no ta wĩthaa Kĩtengela, Athi River, I mean. Yu maĩ, no ngalĩ ya Kahawa. Kambi ĩno ya GSU. Ĩĩ, na yu. O nĩ mũsiko, o ndiew'a atwaĩtwe nĩ mũsikalĩ. Atwaĩtwe nĩ mũsikalĩ. Methĩaa ngalĩ ĩsu ya Kahawa. Kahawa West. O ĩĩ, vaa ve, vau Kahawa ve kambi ya Ve kambi ya GSU. Ya GSU, ĩĩ, nĩsĩ vale. Oh, kwoou wĩ ũkangaa Ilovi? Ĩĩ, nĩwũkaa. Ah, vu ndaticho. O na yu amina ũta maluu nĩwũkaa. O nĩwĩsaa ũka kũũ, nĩwĩsaa ũka Ilovi na yũka kũũ mũsyĩ. Ĩĩ, ona nĩmokĩte kũũ kyathĩnĩ kya ndwaa ngone mwaitũ. O, makwete kyathĩ. Ĩĩ, maoka meke kyathĩ kĩnene kũũ. Oh, na yu ndatichu tienda vyũ tũnengewe namba yake nake twĩw'e story yake. I think Joyce Nduku ũsu tũũtavaw'a no Joyce Nduku ũngĩ. Ama ndisi ni ukweli? Anaweza kuwa si huyo. Ũsu tũũtavaw'a wĩ Athi River nĩ different. Ai, ũsu nĩ wĩthĩa. In fact, twĩĩtwe ĩ. Eka ngũtavye ũndũ. Twĩĩtwe ĩ wawaie. Twĩĩtwe ĩ wawaie. Ĩĩ. So, itwaseng'a ya awaiwe ĩkyaũ na tena nĩwenũkie kũ. In fact, nĩtwanewa namba ĩ ĩtathũkũmaa. Na nũndũ wĩsĩ journalist, no journalist ndalĩatĩĩa kĩndũ kana ĩkyaw'o. Kwoou, Akamba, story ĩsu ya Joyce Nduku ĩ mũwau nĩ ya ũvũngũ. It's not true. Na actually, Joyce ũsu, Nduku ũsu twĩawa wa Athi River, ti wosu. Ũũ nĩ wethe. So, isu no propaganda. Isu propaganda. Nũndũ nĩngĩ, oyu nĩnakũnĩie mũthoni ũsu. Namwĩa ndina credit. Ambĩkĩie credit. Ĩĩ. Na inyia ake aneena na mwĩĩtu wake. Aona amũtavisye ethoosya maluu. Kana ke boarding. Yu ona neeiwe atĩ ekĩte children's home. Athi River. Aiye, ũsu no, ĩsu nĩ information. No, o kana no ĩla mũno wĩsĩ ve andũ Akamba, ve andũ mendete nguma. Ve andũ mendete nguma, ũkesa ĩthĩa mũndũ endasya ĩ, tiye Joyce Nduku ũla wainĩtwe ĩ kĩyana. Ũsu no mũndũ wĩna nguma sya atĩ ninyie Joyce Nduku ũla wainĩtwe ĩ kĩyana. Nũndũ mũndũ ũsu ĩ, ũsu methaa ĩmwe atũnengie namba, anatũnengie namba, na atũnenga namba. Ta kũne namba ĩsu ũsu watũnenga, watwĩie methaa ĩmwe, ĩ namba nayo ndĩkĩkata, ndĩkũlika. Ndĩkũthũka. Aya, nasie ndĩtha wawaie ĩ. No eka ngathi kwoo mũsyĩ, ngai ũmũmantha. Ĩ, na yu nĩwona andũ ĩ mekaa naĩ. So, kũnengane kĩla kĩtekyo. Ĩ, so Akamba, wĩ wethĩa Joyce Nduku. Na Joyce Nduku ũsu ũngĩ nĩ fake. Nĩ wa ũvũngũ, ũsu mũwau. Tiwe, tiwe Joyce Nduku. Joyce Nduku ĩ mũima, na e sawa, na ekalaa Nyandarua, na atwaĩtwe ĩ mũsikalĩ. Na maĩmaa maluu. Na maĩmaa maluu. Ethoosya maluu yu. Ĩĩ. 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 Na nũsũvĩĩte ĩthe vyũ. Ĩĩ, tiw'o? Nake ũũ wambĩa, ũũ nĩ mwĩsũkũũ. Ĩĩ, ũũ nĩ mwĩsũkũũ. Wĩtawa ata? Nĩtawa Cynthia. Cynthia. Wĩ sukulu, wĩ form kyaũ? Nĩminĩte sukulu. Ai, nũminĩte form 4? Na yu wenda ĩka kyaũ? Eĩka computer. O wĩka computer studies. Ũsomeaa va? Masakũ. Oh, that's good. Ĩkĩa bidii vyũ, sawa? Ũtw'ĩke journalist taitũ. Wĩsĩ journalist no yo syĩndũ isu sya computer ĩ. Syĩthaa o nthĩnĩ. Ĩĩ, na kwanza ni editing, syĩndũ isu kũsomea syĩndũ isu sya editing. Nĩwĩsĩ editing? No. Kana no ĩndĩ ũnalikile? No, no ĩndĩ ũnalikile. Ĩndĩ nĩnalikile. Oh, ĩkĩa bidii. Oh, ĩĩ. Nĩenda ũtalĩĩle mo. Mwambi. Ninyie nĩmũkuĩte na mbasi aithi akũnĩte andũ. Aya, aithi ekĩte ata? Aithi aikũna ngitaa ku ngalĩnĩ nĩ kenda Oh, wathũkũmaa, customers. Wathũkũmaa mbasinĩ. Ĩĩ, na mbasi syĩtawa ata? Na nĩ director wa Nzaui United Road Services. Na namũkuaa Masakũ ta kĩsyokea Kĩtĩsĩ. Ayambĩĩa. Eka mwana. Na oyu. Ewa. In fact, naĩ kwake neew'a imwana syake sya mbeo iwe ikanza. Kalambya. Ndevo. Ĩndĩ yu nĩngĩ wona ũndũ atĩĩaa kĩna Kakai. Katitũ. Mũndũ Katitũ. Whatever andũ asu onthe mũndũ. Maimaisha. Nũndũ wa kwananga masyĩtwa moo. Yo nĩwĩsĩ mũndũ we wakuana, ngalĩ yaku yakuana kuma vaa nginya va? Ninakuana Masakũ Ilovi. Kuma Ilovi ngavĩta mpaka kwa Makũlĩ. Ti Kĩtĩsĩ. Na nelengea kĩlaa vaa. Vaa Emali. Nĩko kũkoma kĩla kĩlaa. We ngalĩ syaĩ syaku? Ya? Na naĩ na mũndũ ũngĩ twĩkĩte. Mwawanie mbasi? Ĩsu yĩlingĩlaa au. Kesĩla Emali, Matiliko. Nziũ. Mũvaka kĩlaa ĩkakoma. Nakwĩw'a kwĩ 12. Ĩkaendesela kwĩ Nziũ. Na ĩlenge yuma Kĩtĩsĩ. Yĩsĩla ĩvoko kĩlaa. I ngalĩ syĩtawa, wambĩa syĩtawa ata? Nzaui United Road Services. Actually, Nzaui nasyĩw'aa. Nĩwasyĩw'aa? Nasyĩw'aa. So, we nĩwe mwene Nzaui? Ngalĩ sya Nzaui. So, Mwambi ambĩĩie kwaku? Mwambi rĩ, yu nyie twaendie kĩwanzanĩ twona kamwana nĩkakĩkũna ngitaa. Va? Kũna ovu kĩwanzanĩ. Kailye ou kamũthemba. No twana tũtũ twĩkalaa ta tũthĩna. Yu kethĩa aikũna ngitaa kombĩiwe nĩ nyau. Nandũ. Nandũ. Kavika vandũ weethĩa andũ nĩmekwenda i mbathi. Kakalikya mbasinĩ. Kakũna, kakũna, kakũna. Ĩvinda yu kũtaĩ kaseti. Kakona andũ mayambĩa ũlika. Na actually, no newie Francis Ndenji asya vandũ vangĩ. Hii ni story poa. Tuongee. Sasa, newie vandũ vangĩ Francis Ndenji asya Peter Mwambi amumisye va. Amumisye mbasinĩ syetawa Wololo. Yu ne, endeea. Yu kwoou aumaa Wololo. Kwoou aumaa sya mbasinĩ sya Nzaũĩ. Auma. Yu ooka ambĩa ũlika sya Nzaũĩ. Auma vu weethĩa andũ avika Masakũ. Mbasi sya Wololo nasyo syĩmwosa. Weethĩa yu ekĩte ũthaano. Avika kĩwanzanĩ yu, ayoswa ilika ngalĩnĩ. Akũna andũ maili mayusũa. Ngalĩ yusũa ĩthi Ilovi. Na ithi akũnĩte. Ĩĩ. Na yu ĩndĩ vala wookie ĩndĩ vyũ. Kwĩka nguma nĩvu mbasinĩ sya Wololo. Na Ona na Francis Ndenja, amũtwaa studio. Amũtwaa studio. Yamumya mbasinĩ isu. Oh. Kwoou ĩvinda yu no ta wekalaa mwĩĩtu waku Masakũ? Ai, ona ndiekalaa nake Masakũ, mo aĩ kũu. Na aĩ sukulu. Aĩ o kana kanini. O monanie na e kana ka sukulu. Yu amina sukulu. Amina sukulu nĩw'o waendie. Yu nĩmaendie ũma. Oh, that's nice. Isu nĩ information nzeo. Ĩ, a mzee wĩna history pia ya wathi wa Ũkamba. Etha no wĩsene na Peter Mwambi. Yu vala ngwĩa nĩw'aa mũyo nĩweekie nesa kũmũpromote. Kũpromote Kĩlĩlĩ. Na yu nakwa nauma nooka neekĩa mbasi nakwa nooka. Yu nooka ĩkala kũu. Nakwa neeka o masavu maingĩ take, lakini makwa metawa ũti nĩ manĩma. Ninyie na promote ũĩmi wa maembe Ũkamba. Nĩwe waete maembe ma ũkundania. Maembe. Maembe ama ũkundania kana ana? Maembe ama ũkundania. Nĩwe waete kũu. Ninyie naete. Na mũũi. Ninyie naete. Kũu kwa change vyũ. Area ĩno ya Makueni. Vyũ, vyũ, yu Kĩlĩlĩ nĩ famous wa maembe. Yu ona Makueni. Yu ndikũtavya Kĩlĩlĩ kyaĩ nthĩ na kĩyeesikiwe na andũ ma Kĩlĩlĩ. Teeawa na kyathĩnĩ mũno. Meeawa myathĩnĩ. Na twĩ atumanu. Yu ĩla noekie nooka nasisya andũ ma Matilikũ. Kwaya Nzaũ yu. Ai, maasya, vava wa Kĩlĩlĩ, wa Kĩlĩlĩ. Wa kĩla vaa Makueni. Mandoi. Wote. Wa Kĩlĩlĩ. Ai, hapana. Twaendaa na isululu nzĩa ĩsu wesĩla. Na maaũ. Ona mwĩĩtu ũsu atwawa Kĩlĩlĩ kĩnini ake na maaũ. Kĩsio kĩu kyaĩ nthĩ. Nĩwona ĩndĩ? Ayu neethukĩĩsya na yu nooka na ĩndĩ ũsu ũĩmi wa maembe. Ona Makueni ĩsu. Ve mũndũ wetawa Tom wa Kĩembeni Hardware. Avandĩte maembe na ndaĩtĩkĩla kwony'a mũndũ. Ve mũndũ ũngĩ wetawa Mũsili, Pastor Mũsili, vaa Kathonzweni. Waĩmĩte maembe na ndaĩtĩkĩla kwony'a mũndũ. Ve mũndũ ũngĩ Matilikũ wetawa Ngundo, waĩ wa HCDA, nake avanda maembe. Na kwake vatalikaa mũndũ. Ũla ũngĩ nĩ Mũsue, vaa Kĩkumĩnĩ, avandĩte maembe, na ũithi kwake, wakĩtaa, ũithi ũmwona wakĩtaa mbu. Ũkethĩa nĩwĩsĩ nũũthi. Yu vaa weethĩa vai vandũ vangĩ ve maembe. Maembe ala angĩ maĩ o Kĩbwesi. Ndeng'a mũno make waendie ndivisi maembe Kĩbwesi nĩ Ndeng'a. Nake avanda ku. Na yu ĩla nookĩlile ũu neekie biashara isu sya thokoana nakũlya nĩũka ĩkata. We mbee wakũnaa wĩa mwaũ ũtanambĩĩa ngalĩ syaku? Sya Nzaũnĩ. Nzaũ wosi ta Nzaũ. Nĩwakũnaa wĩa mwaũ? Nathũkũmaa Mainda. Ĩla yetawa Mainda tete nesa kũkwatany'a na Unga Limited. Unga Limited. Yaĩ kambani ya kyaũ? Mainda yaseũvasya mũtu wa njogoo. Na yaseũvasya animal feed, lakini nyie neethwa nĩ ngalĩ ĩsu ya animal feed. Kũseũvya lĩu wa indo, ngũlũe, ngitĩ, ngũkũ. Na weethĩa nĩ ndĩlũ na ĩkũyũ ma vaa, Kavete, Kĩambu, Mangwati, yu nĩvo noĩthĩie. Aĩmi ala yu maĩthĩtye kũu nthĩnĩ, nĩvo nambĩlĩaa namo. Na namasisya, nakũlya yo kana Thamba w'o ũkokĩlwa nĩ kyaũ? Basi. Asu maĩthasya ngũkũ sya matumbĩ, na maĩ asee. Maye vijana mũthemba ũũ. Na waenda ũkalika kasio ta kaa ũkethĩa ng'ombe syĩ sya ĩia, ũkethĩa ngũkũ, na dairies vale mbee nasyo nĩ. Kũu Katũndũ kwa Kĩnyata, kw'onthe. Kw'onthe area ĩsu natembea. Na navanga na nakwa nĩngũkũthi Ũkamba. Yĩla nookie Kalava, nasisye ũndũ wa hali ya climate yĩilyĩ. Neethĩa embe yĩtawa apple, yĩendanasya na ũvyũvu. Neethĩa, oo, kumbe thaavu wa Ũkamba nĩ ũvyũvu. Na weethĩa nĩ Ilovi. Waweta Mũkamba, waweta mũndũ. Mburi. Mũkamba nĩ mũndũ wa nzaa. Maĩsaa ngitĩ. To wĩsĩ. Kwoou story ya ngitĩ yo yaumie tene. Yaumie tene. Na weethĩa Mũkamba, o na weethĩa yu kũya wĩneena na mbaĩ ila ingĩ. Avana Mũkamba ndekũtambũa. Ĩla nenũkie. Uwe walitaya. Na akĩtie o resign. Wakĩtie okolo wĩa. Neewie Mũkũyũ ũngĩ oka. Ĩkwĩw'a ndakw'a nĩndĩle na ĩkũyũ. Ooka ũngĩ, ookeea mũndũ mũka wetawa Margaret Wambui. Maea nũndũ yu nĩsĩ nendele namo nĩngũa Kĩkũyũ. Na nĩkĩsĩ. Neew'a amwĩa mũandĩkwa ethĩa e yela. Anũthikĩĩsya. Ethĩa e yela ata. Syavika saa 2. Nĩwathi ũsembete. Nĩwona nĩ kyoko no. Nĩwavingĩwa. Walika vu. Yu nĩwakwata akili yaku nĩ tajiri waku. Nũndũ ũthũkũma maũndũ maku make. Na kũmĩkĩthya wata wasi, ekũandĩkĩa supervisor wa ũsisi. Ndũkese kũya kasaa ũsũanĩe ũndũ ũngĩ. Nũndũ masaa asu monthe nũkũĩvĩte. Aĩ ũvingĩa vu ndi saa 7, quarter to saa 7. Iwe kĩng'ola kyaya na mũivingũĩwa. Ũsĩ wĩw'a nzaa. Mũithi mũsembete mũteli mũithi wĩkala nthĩ. Ũtasye wenda ũi. Na ũyũ atasye enda ng'ombe. Ũyũ atasye enda ngũkũ. Ĩla kũte self service. Ĩ nake ũĩte ithi kũya ithi ũkua ngũkũ ng'ombe. Na alika vakuĩte masaani. Na nani ng'ombe? Mimi. Nani mbuzi? Mimi. Nani kuku? Mimi. Ũiwĩtĩkĩla kwĩtwa ng'ombe. Na ũtasya nĩ wewe. Yu Mwĩkũyũ kũkwĩka ũu? Aiye, hotelinĩ yu. Hotelinĩ. Ĩĩ. Nũndũ yu ũnengetwe masaa, ũnengetwe, ĩngĩ nĩthĩa no ĩsaa 1. Na ve masaa ala menda ĩla wananga kũthi hotelinĩ. Na ve ila ũthi ĩngĩ. No mpaka ũthi ũkaye na mĩtũkĩ. No mpaka ũketĩkĩle kwĩtwa. Nũndũ ve isaa sya kũ self service. Nani ng'ombe? Mimi. Ũnengwe ile saani. Nani mbuzi? Mimi. Ũnengwe ile saani. Ti ũndũ mũndũ eyĩla wĩthĩaa aimbihave. Ũya mĩtũkĩ yĩtĩ sawa ĩsemba ingĩ ũĩthĩa na angĩ ngeitinĩ ndi ũũngamĩte vu. Nĩng'ora kembwa ng'wa ĩivingũa mũilika. Ũivingũa ĩngĩ vu mpaka saa 10:30. Kĩng'ola kĩĩ, ĩyuma ĩngĩ. Yumanya wĩthi vandũ vaasa ta kũũya Ruai, kana wĩthi na kũũ Kamũluu. Wĩthĩa nĩ mũtemu kakakakakaka. Nĩwĩsĩ nũnoie mbee. Akili nĩwĩsĩ nĩnoie. Ũivika wĩthĩa wĩkũlya nĩ yake. Wĩmantha kĩla ũya. Ndũnoie. Ũiya wĩkoma. Myaka 50. Wĩ yela. Ũtesũsũanĩa ũvoo ũndũ wo waku. Waku. Ũtĩwa mzee sasa retire. Na retire ũte kĩndũ. Ainengwe kamini. Yu anengwe kamini. Ũikwĩka ata na myaka nĩ yathela. Wathũkũma vu myaka 50. 50. Na yu alitaie na myaka yĩana? Ai, nathũkũmie 5. Myaka 5? Ai, niĩ naketie andĩka valũa. Vana. Ĩla neethĩie nĩ yela. Hapana. Na yu biashara ya ngalĩ, wookie ũmyambĩa immediately wauma? Yu ndũkona nĩnauma yu. Nũona ĩndĩ yu akili nĩyaamũka. Nũona kũyĩ ũndũ meũtũmĩa akili, makaua matatũ. Matatũ iambĩĩa Nairobi. 30 cents. Ma ngalĩ ila ngũũ matatũ syambĩĩa nĩ syenu. 30? 30 cents. Ũsu waĩ mwaka yĩva? Tene syĩtawa matatũ. Mang'otole atatũ. Oh, ĩsu yaĩ mwaka yĩva? Tũkĩthĩwa 60, no, 70. Katikati wa 75 na 77. Kwoou weevangĩte we weethĩa ila savings syaku ũke ũwe matatũ. Ona nyie ũndũ neekie, ona ndiasaivĩte kĩndũ. Nau nake wakwa ooka andavya. Ambĩa malĩ yĩ vaa mũthanganĩ. Tooka, ndelo andavasya nĩ ĩsu. Malĩ yĩ vaa mũthanganĩ. Na andavya story ĩmwe. Mũsee ũmwe eethĩie we akw'a kamwana kathoosya kĩtheka kĩu. Na yu athi atavya mama, ĩno no ngũtavye. Wona nakw'a, wĩa mwana wakwa. Nĩ ĩsandũkũ ya mbesa nĩnziie wa kĩtheka. Kamwana kekala, mekala, mekala, ũla mũsee eeta. Na weethĩa mũsee nĩwatavisye mwana wake. Akamwĩa, "Ndikwonie ĩsandũkũ ya mbesa nenziie vaa mũthanganĩ. Lakini wĩkũlya mũnyanya waka ũtavye." Asya mũsee eeta. Ũla mwanake okĩla ĩndĩ eenda mbesa. Athi akũlya mũsee, "Kwa no ngathĩĩa, nĩwĩsĩ mũsee ambĩie ve mbesa wenzile vaa mũũndanĩ." Na yu nĩnzie nenza, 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 neethĩa aiye. Nĩmanthĩte. Amwenda wose ĩtinga ũteme, nũiwe watema ĩsandũkũ ya mbesa. Ayose ĩtinga, krrr, yema, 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 yema. Alĩ oyona. Asyoka ũla mũsee. Amwĩa, "Kwa aka nĩsilye nesa ĩ. Ala wandavisye ĩ, enda wambe ũvande." Nakwa ndĩũmanya ũndũ vekĩtwe. Ũla mwanake oosa, ũndũ enda ĩsandũkũ ya mbesa. Aivanda, asiwa lĩu mwingĩ. Avũa lĩu. Ai. Athi amũkũlya, amwĩa, "Ũvũie lĩu wĩana ata?" Mwana no ngona. Kwathoosya, athoosya, akwata mbesa. Amwĩle ĩsandũkũnĩ yĩu na ĩthe akua. Mwana ũsu ndaata kĩtheka kyu. Alũmya ũĩmi va? Vau. Vau. Yu nau ambĩa. Na yu we kwoou wooka ĩ? Yu nooka ĩndĩ. Nambĩĩa ũĩmi. Kwanza weethĩa, ona nĩ Ilovi. Ai, mũsee namũtũmĩa mbesa silingi 20 o kwa posta. Kĩndũ kya mbesa. Na naandĩkiwe mũsaala wa 315. Na syatilatilwa ndinengwa 270. Nona nĩ va 72 tũkĩte 74. Mũsaala wa ĩsu. Lakini syaĩ mbesa. Syaĩ mbesa, ĩĩ, nĩw'aa kĩndũ syaĩ mbesa. So, we yu wooka? Nũndũ yu nĩw'o naandĩkie andũ athũkũmi elĩ. Mũthũkũmi ũmwe 120, na ũngĩ 120. Nooka nĩalika mũũndanĩ. Na yu nĩwĩsĩ nĩnavulana na ĩkũyũ, nĩnoona ũndũ mekalasya. Noona andũ angĩ twaregister company ya transport. Twaregister, twathi KCB. Mwosa loan. Kenya Commercial Finance. Twai twanengwa loan. Mbasi ya mbee yauma, ĩla ĩngĩ twaumya, na twaendeea ĩndĩ. Mwaĩva loan, ya mbee yauma, ya kelĩ mwaumya loan. Ya kelĩ yu nĩtwoona nzĩa ĩ laisi, wĩthi ũkadeposit mbesa ũkanengwa mbesa, ũkanengwa ngalĩ. Wona ĩndĩ? Yu nakwa ĩndĩ nũndũ nĩnakwatangana na mbesa. Wethĩa ĩndĩ sainya mwene nĩ director wa finance. Yu ĩndĩ twathũkũma wĩa ũsu. Kuma kũu nĩnĩte. Yu saa isu mbasi wĩtanie nao? Nĩtanine na asee angĩ, mũsee ũngĩ wathũkũmaa railways. Elĩ mathũkũmaa railways ya Kamba. Yu tooka weethĩa mbasi nĩsyaete wĩa mwingĩ. Wĩsĩ wa transport wĩ thĩna. Basi. Yu nooka neeka masavu nooka ĩkata. Nakũlĩĩlya. Naĩthya mbũi syaema, naĩthya ng'ombe syaema. Nũndũ no ngũĩthya kũu ngasisya na ndĩkombenze na Kĩkũyũ. Nesa ĩkũlya, yo Akamba matũmaa matafaulu nĩ kyaũ? Mbona mbaĩ ila ingĩ, no ũthi ũkethĩa mũndũ ambĩĩsya ũĩmi wa faulu. Methĩa o tũtaakwatya ũũ. Nayo Kenyatta ndekwasya mpaka bond. Economy ya Kenya nĩ ũũ. Na nĩwĩsĩ Kenyatta nake saa isu nĩngũmwĩthukĩĩsya. Rudi mashambani. Yu mũsumbĩ wa mbee ookie na nini? Na strategy ya kũkaa Rudi mashambani. Tũtengemee moko maitũ. Tweke, asi wĩsĩ ĩvinda yu. Wa kelĩ oka Kenya enda mbio. Chunga utawachwa. Kenya enda mbio. Wa katatũ, ti Kĩvakĩ. Hii ni nchi ya kufanya kazi. Eka maũseo ala angĩ andũ mekwasya ĩ mũsumbĩ ũũ ailyĩ, nũndũ ĩvinda yu nĩ naĩ o kw'o. Njaluo syonthe Kenyatta nĩ mũwani nini, hapana. Nilisikiza vile yeye alisema. Rudi mashambani. Shambani. Na aka, "Ei, we, mwana, eka ikuka kũ taoni. Rudi mashambani, nĩnakwatya kyu. Na ũthũku ũngĩ mimi sitaki." Moi oka asya Kenya enda mbio, chunga, vitu zitakuacha. We, maikasa. Maikasa utawacha. Utiwa nĩ train. Vai mwini wa Jamaica wĩtawa Peter Tosh waisye, "Stop that train, I want to board the train," nende na andũ ala angĩ. Ele, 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 ele. Jue. Wangwatya yu. Ndiketha nĩkũmine ĩndĩ. Yu nooka na ngasisya ngethĩa vana tũtaakwatya ũĩmi. It's a working nation. Rudi mashambani. Mashambani nakũlya mũkĩndĩ. Ngatw'a kũelesya. Ũvoo no mwasanga lakini neeka masavu. Ndĩthĩa vana. Ũtĩwa tĩtĩsya mashamba lakini ile tunalima hali ya anga ni ile ata. Kwanza kĩw'ũ kĩu nĩkyo kĩvoa mũthakamo. Vana atiĩa neethĩa mwembe. Ũsyaa na stress. Nĩ stress nĩ kũkwang'ala kwa kĩw'ũ piũ. Ndio nakwambia waacha mashamba. Naambia maembe nzi. Maembe atĩtĩvia va. Ĩthĩ thĩna wa wandĩka ĩndĩ. Wandĩka vu ve ũvoo mwingĩ wĩvu. Kwa bahati ĩndĩ, ve mũndũ ũmwe watũmawa Mũkũyũ. Nĩsĩ nyie nĩnasoeana na Ĩkũyũ. Yu nĩmo, noona Mũkũyũ tĩtĩ ũkwatana. Ũngĩ wetawa Kanyia watũmawa Manthĩ, Manthĩ to kambĩa, wacha nitakuonyesha mzee ambao atanunua maembe. Na nĩwĩsĩ ndienda kwambĩa nendaa kĩ. Ndĩvuta wĩa nĩwĩsĩ nendaa kĩ. Nakũlya nyie nĩkĩwete matukũ 30 ngaendaa kwa kwala moko nganenge mbesa. Na mũndũ ũtakosana. Hiyo kwisha. Kweli. Ndũkamũkosa. Aiye, nĩngĩ wĩyĩka. Yu ta yu mũthũkũmaa mũkakosana tu. Na yu nĩkeka ngũkũlya ĩkũlyo ĩ. So ũndũ no wangelesya ngewa ya ĩndũ waĩ. Okay, eka nĩtũmĩe Kĩkamba kyu. Ũndũ waĩ mũtuku, wekala na Akamba. Na waĩ ũkũ, ya kwa Ĩkũyũ, wachanũka. Yo difference ya Akamba na Ĩkũyũ, wonie kyaũ? Kana Akamba mo me wio matishiwa vandũ atiwe vandũ. Difference ya Akamba mayaĩthĩwa na kĩndũ kĩtawa, nĩwĩsĩ mũndũ syĩndũ syana itatũ. Itatũ. Education. Isu nĩ paperwork. Ve wisdom. Etawa nĩ education nĩ by born. Nũngwatya? Na ĩndĩ vayoka na wetawa exposure experience, ũvulana na andũ. Ũimanya vitu unaenda namna gani. Nũngwatya? Yu ũkasoma. Na wĩthĩa wĩna woo wa mũsyalo. Wĩw'a andũ mai complain measya, "Ĩndĩ mbona mũndũ ũyũ mũsomu na ekanasya ata?" Ekanasya ta ndia. Ele. Ni ukweli. Sababu amekosa nini? Exposure. Wisdom. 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 Oh, wisdom. Na wisdom ĩndĩ wũkaa, syĩndũ isu ũkaa kwakwa nĩ exposure. Ũvulana no eka ata, eka wĩkwa ata. Na yu album ya Kenyatta, ekalĩla kĩvĩla nĩ ya mbee nĩnamĩwie. E Nakuru, aasya, "Ĩkalai vamwe, mũye ĩmwe, mũ discuss together." Nũngwatya? Kenyatta ena philosophy ĩsu. Philosophy. Yu, ona Kenyatta. Aasya, "Ĩkalai nthĩ, mũye ĩmwe." Na waĩle ũkasisya Ĩkũyũ, yu tũtekalaa vu. Yu tekalaa tĩkaya ĩmwe. Tĩimanthie, na ĩndĩ discuss. Nũndũ ti ele. Yu tofauti ya Mũkamba, ndetĩkĩla kũ expand. Yu wangũlya. Akamanya ũndũ wĩw'ekana nake. Ndendaa Mũkamba ndendete ithukĩ. Ele. Na ndendaa ũtavany'a ũndũ wake. Endaa waitavany'a. Hiyo tu. Ndio kĩtumi nĩw'aa Mũkamba ndĩko ĩmũindi. Na anenevw'a kĩlasi. Endaa make sure wavuta kĩla mũndũ vau. Nĩwona ĩndĩ. Yu ĩ. Yu Mwĩkũyũ ũsu tatakwatana. Ooka kũũ na ngalĩ. Na nĩwĩsĩ kĩla nendaa yu. Nyie kweli nĩitw'ĩka kĩwete wĩthĩe ndĩkwatya mbesa syakwa. Navanga nĩenda kũma ngwata a milioni yakwa mwene. Nooka navanda syĩndũ, nokekesa ũu. 200. Kĩembe kĩmwe kĩkanenge 5,000. Ĩkaie sawa. Tĩtĩtĩwa nĩ milioni. Ati kĩembe kĩmwe kĩũnengaa 5,000. Mũtĩ ũmwe wa kĩembe ũnengaa 5,000. Makotoni, yes. Kĩkanenge makotoni 100. 100. Na vawe kotoni 100. Nĩ 100. So, isu nĩ mbesa siana? Wĩna mĩtĩ, ĩkotoni ĩmwe ti 100. Na watesa makotoni meana? Twasye nĩwata makotoni 500. 500 kwa 100, ũsu 50,000. Wangwatya. Ta 5,000. Ta 5,000, 5,000. Isu nĩ almost five, five, 2.5.